Aki tjen a paqenetj tua tja kinahai kakedrianan tu anema tja kuku. Kasicuayan neka nu 智慧型手機, neka nu 電動, titjen a kisaqumadju a masengseng taicu a tja kuku. Tucu i maza i kanalun a tja sikataqaljan, izua tja vuvu, tja kama, tja yau, kipaqenetj tua kinai kakedrianan a seman kukukuku, manasika vaik a kiqaung, sa kacuya su maqinaljan, sa kasengsengi tua kukukuku kasicuayan. 可以。 Izua aicu a kuakuang, izua aicu a lingalingas, saka aicu a kukukuku naicu a kakedrian, sintavakan aicu a tja vavulungan. Ayatua aicu a kukukuku, a kemasi maza i tua kiqaung a patua qemtjek tua patua qemacuvung, savit tu tja vuvu a nakipusengsengan, ayatua izua vaqung tu pacikeq i kemim tua kinai kakedrianan. 就是針對一些老人，我們也是搭配文化健康上的一個議題，然後我們一直想說，希望是結合排灣族的文化，然後剛好就是運用到這個植物的採集，還有排灣族的童玩，還有回拾兒時樂趣這樣子。 Saka nu kinemnem tu kipacikel tua kukukuku ka kinasikakerianan, pai vaqung na tja vuvu, imaza i tua vavucungan taicu a tja vavulungan. Kimaya izua 40 a nakitatevelan a tja vuvu, pai tjelu anga qiljas tua kinatevetevelan, kimaya izua masan simadjelj a kinacuvung anga kukukuku. 小時候有玩過這個哦？有。有啊，有沒有很懷念？ 對，有懷念。對。 小時候你們就都會這樣子玩哦？ 哎，對。對呀。 真的很清楚嗎？童年的。 Kasicuayan, aicu a tja kinakemudan, nu anema siqinati, tu ki anema tja siselud a tja sikasengseng, tucu a tja kukukuku kasicuayan. Sianga aicu a tja pacucunan a kukukuku, nu inika tja kama namasengseng, ki titjen a kisaqumadju a semagadu a kiqaung. Sa tematevetevel a penacingku a venangulj. Saka aicu namaya tucu inika makaveli a paisu, taicu a tja kinaikakelianan. Tja ken a timunyan a patikai.